Guckt Fotoe vum Tour durch d'Stadt Lützeburg. Liest a lauscht den Text. Den Depart vum Tour ass bei der Gëlle Fra. Gëlle Fra ass e Monument fir die Lützeburgsch Zaldoten, die am Echte Weltkrieg gesturwe sinn. Sie ass 21 Meter héich a steet op der Konstitutionsplatz. Vun do huet en eng Scheivü op de Petrusstall. Direkt bei der Gëlle Fra ass d'Entrée vun de Kasematten. Dat sinn Tunnelen ënner der Stadt Lützeburg, die zesummen ongeféier 20 Kilometer lang sinn. Kasematte sinn am Frioer an am Summer fir Visiten op. Da das interessant, an dat gimmere lo kucken. No der Visit vun de Kasematten machen mir eng kleng Paus, a mir ginn op Plöss eppes trinken. Den offizielle Numm vun der Plöss ass Place d'Armes. Do si vill Caféen a Restauranten mat Terrassen, an et sinn ëmmer vill Leito. Kiosk an der Mët vun der Platz sinn am Summer vill Konzeren. Vun der Plöss gi mir op de Knödler. Do ass den Touristebüro Gemeng an eng Statu vum Wëllem II. Op engem Pferd. Den offizielle Numm vun der Platz ass Place Guillaume II. Hei ass Mëttwochs a Samstes vu 7 bis 2 Auer Mäert. Vom Knödler brauch ma just eng Minut bis bei de Palais. Dat ass dem Grand Duc seg Residenz an der Stadt. D'Architektur ass am Renaissance-Stil an am Barockstil. Mir hu ke Rendezvous fir eng Visit, dürfir kucke mir de Palais just vubausen. Reets vum Palais as Chamber, dat Lützeburgischt Parlament. Duno mache mir de Wenzeltour. Dat ass en Tour durch d'Altstadt vu Lützeburg. Mir gesinn Ruine vun der Festung an op de Panoe krei mir interessant Informationen iwwer d'Geschicht vu Lützeburg. Den Tour dauert ungefähr 100 Minuten, anhält am Gronn op. De Gronn ass als lächt Etapp. Et ass e ganz populäre Quartier vun der Stadt. Et gi viel Bistroen, an am Summer kann ere Lachs op enger Terrasse beim Wasser sitzen. E klenge Floss, d'Uelzicht, fließt durch de Gronn.